Vib thi hlov npe Facebook na, leej twg thiab siv Facebook thiab tab tom xav hlov npe Facebook es hlov tsis tau li no ces saib raws li vib thi ntawm no yom. Ntawm no yog vib thi hlov npe Facebook page na. Leej twg siv page Facebook thiab tias xav hlov npe no ces hlov raws li ntawm no yom. Kab tos ntawm no no ces yuav nkag raws li ntawm no na. Lub sij hawm thaum uas nej nkag los txog rau ntawm no lawm no ces mam swb los rau hauv qab hauv no yom. Thaum swb los rau hauv qab hauv no lawm no ces peb yuav pom kab ntawv zoo li ntawm no na. Nej saib raws li qhov kuv khij ntawm no, vam tias nej yuav nkag siab zoo dua yom. Raws li kab ntawv kuv khij ntawm no na, ces tib taum rau kab ntawv ntawm no. Nkag rau kab ntawv ntawm no lawm no ces yuav mus rau ntawm qhov yuav mus hlov peb lub npe Facebook page ntawm no lawm xwb. Thaum los txog rau ntawm no lawm no ces peb yuav mus hlov peb lub npe ces taum rau ntawm qhov ntawm no na, tib taum rau ntawm qhov hais tias view ntawm no. Thaum taum rau ntawm qhov ntawm no lawm no ces los txog rau kab tos hais tias peb yuav hlov peb lub npe Facebook ntawm no lawm xwb na yom. Ces taum rau peb lub npe ntawm no na. Yog tias nej tib taum rau qhov ntawm no nws tsis mus rau ntawm qhov sau npe na yom, ces nej taum ob peb teg kom nws nrawm na, kom nws tawm qhov rau nej lwm lub npe ntawm no es mus hlov dua lub npe tshiab ces yuav tau sau dua lub tshiab na yom. Taum rau nej lub npe ntawm no na, tib taum kom thaum nws tawm los li ntawm no ces nej sau tau lub npe tshiab lawm. Ok, ces sau raws li lub npe nej xav hloov na yom. Sau lub npe uas nej nyiam los tias lub npe nej tab tom yuav hloov ntawm no. Thaum nej sau lub npe ntawm no tag lawm no ces los rau hauv kab ntawv xiav xiav hauv no na. Tib taum rau hauv kab ntawv xiav xiav hauv no. Thaum taum rau hauv no lawm no ces peb yuav pom tau hais tias lub npe uas peb tab peb tus page ntawm no los tias peb tus Facebook ces nws yuav ntev ntev li yog lub saum toj saud na. Tiam sis lub tshiab no ces lub hauv qab hauv no yom. Ces thaum ua ntej peb yuav pom tau peb lub npe tshiab ntawm no no mas peb yuav tsum sau nco qab peb tus laj hav phaj qub ntawm peb tus laj hav phaj qub na. Ces peb sau peb tus laj hav phaj rau ntawm no tag ces peb mus taum rau kab ntawv xiav xiav mas nws thiaj yuav laib na. Ces ntawm no yog tias nej tsis nco qab nej tus laj hav phaj lawm no ces kuv mam rov qab los ua dua ib daim video los qhia rau nej hais tias yuav hloov laj hav li cas es mam li los pom tau lub npe ntawm no na yom. Ces lub sij hawm thaum sau tau laj hav tag lawm no ces mus rau ntawm kab ntawv xiav xiav ntawm no, ces taum mus taum qhov toj pais ntawm no ces nws laib pauv tau peb lub npe los rau peb lawm xwb na. Ces peb lub npe ntawm no peb xam maj pauv tau li ntawm 60 hnub peb mam pauv tau ib zaug na yom. Thaum peb pauv tau tag ntawd ces muab cov no swb pov tseg kom tag mas rov qab nkag los rau hauv Face dua ib lwm ntxiv ces rov qab los saib tias peb pauv puas tau peb lub npe los tiag tiag na yom. Ces rov qab nkag los rau ntawm peb tus Face ces mus rau tom no profile na. Ces nkag mus saib seb peb tus lub npe zaum no nws hloov li cas. Zaum no peb lub npe nws kuj hloov thiab peb kuj pauv tau peb lub npe Facebook page na yom. Ntawm no nws kuj yog kuv tus page na. Zaum no kuj hloov tau kuv lub npe lawm thiab. Kev kam hloov npe Face ntawm no no mas peb yuav tsum cwj laj hav dawb yom. Yog peb tsis cwj laj hav lawm no ces peb yuav pauv npe nyuaj heev na. Ces neb nam rau peb mus hloov npe tag, hloov laj hav phaj tag peb mam li los piam peb lub npe tshiab ntawm no thiaj li yuav piam tau na. Tiam sis nco ntsoov tias ib zaug no peb tsuas piam tau li ntawm 60 hnub peb hloov tau ib zaug na yom. Ces ntawm no yog vib thi hloov npe nyob rau hauv Facebook na. Leej twg xav paub dab tsi txog ntawm Face tej no los sau ntawv rau tom no, kuv mam rov qab los qhia rau nej dua.